Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 20 nyi, shinˉ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 26. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh pa g'a tuˬ le. Ngaˬ hui laˬ kuiˬ leh ngaˬ hui k'oꞈ-e kuiˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, g'aˆ hk'a biˇ haw taˍ ve g'aˆ hkawˆ teˇ maˬ awˬ paˇ lo heh puiˉ teˇ hkeh chi jaˆ nyi taˍ ve yoˬ. Loꞈ-e te ve oˉ k'oˍ shi keu k'o, awˬ to maˇ gaˬ awˬ lawn k'o, awˬ to chu ve pa taw, awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˆ chi htaꞈ yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi maˇ g'a. Chi pa taw, yawˇ chu leh maˇ loꞈ-e gaˬ ve, yawˇ k'ehˬ shiˍ cawˇ nehˆ hpehꞈ htaˇ loꞈ-e gaˬ tuˬ yoˬ. Shehˆ nyi maˇ caˇ maˇ dawˬ te mui jo sheˍ leh loꞈ-e ve teˇ yanˇ loꞈ-e gaˬ ve yoˬ. Loꞈ-e gaˬ pa taw, nyi hk'aˇ hk'a suh caˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi caˇ ve, hk'a bvuhˆ caˇ bvuhˆ a laˇ leh yawˇ chi k'awꞈ tawˆ-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ oˉ k'oˍ tawˆ-e gaˬ leh awˬ to k'awꞈ hk'aiˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ-e gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ te htaˇ tawˆ-e gaˬ tuˬ law tehꞈ dawˇ leh, teˇ pawˆ nyiˇ shehˆ nyi maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh jo zuhꞈ a htaˇ, k'awꞈ cawehˇ htaˇ tawˆ-e gaˬ ve yoˬ. Heh puiˉ chi teˇ hkeh lehˬ, g'aˆ hkawˆ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ loꞈ-e gaˬ tuˬ awˬ pon shehˆ nyi caˇ tuˬ ce-a leh, cawˇ nehˆ te leh g'a k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ hk'aw gaˬ leh hk'a bvuhˆ g'a k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tawˆ-e gaˬ tuˬ awˬ pon shehˆ nyi shehˆ haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ k'awꞈ te-a leh cawˇ nehˆ te leh k'awꞈ tawˆ-e ve yoˬ. Loꞈ-e ve leh tawˆ-e ve awˬ pon, heh puiˉ chi teˇ hkeh awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˬ ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma peun daꞈ kuiˬ cawˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ pa g'a tuˬ le tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi hkawˇ yaw leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaꞈ g'a k'awꞈ tawˆ k'ai leh g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ taˍ ve k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ taˍ tuˬ ve le. Awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ laˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ heh hpuiˇ hk'e le awˬ yanˇ ca te shonˇ-e leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'aw ceh peuˬ k'ai tcuh tuˬ ve laˇ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ la leh awˬ k'o nyi paw la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui suh ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw teˇ chiˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇbaˍ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ yuˬ la, ngaˬ k'oꞈ-e ngaˬ suh ve kaꞈ teˇ chiˉ yuˬ k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve chaw suh k'awˇ teˇ hpaˍ, chaw suh ku teˇ hpaˍ ca nyi nyi, chaw suh ku hpaˇ hawˉ-a ve kaꞈ, poˆ tehˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Chaw suh ku htaꞈ ma piˇ g'a leh ngaˬ hui miˬ k'oˍ hk'aw yuˬ keu yuˬ keu tuˉ k'o tuˉ baˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ oˇ teˇ caꞈ naꞈ yuˬ k'ai g'a teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o, paw la htaˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ yuˬ la hk'e, suh kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yuˬ k'ai tuˬ taˇ dawˇ nyi, yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi g'a feu piˇ ve yoˬ le. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ chi nawˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo lawˬ-a laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yuˬ k'ai maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ to geh paˇ k'ai maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ k'ai sheˍ htaˇ g'a feu piˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo paw la htaˇ teˇ chiˉ maˇ yuˬ laˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ kaˬ lo cawˬ-a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ teˇ chiˉ maˇ yuˬ k'ai k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ leuˇ baˬ taˍ leh uˉ hkuiꞈ uˉ naˆ tcuhˉ leh ngaˬ hui hpu shi ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui naˬ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca taˍ ve hpu shi chi ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ k'ai hpu shi chi vuiˬ laˇ maˇ g'a mehˍ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11, 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, hpu shi awˬ pon ceh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ awˬ pon ceh maˇ peuˬ piˇ lawˬ leh, awˬ bon cawˬ ve hk'aw yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ k'o yaˇ nehˬ hk'a leh hpaˍ k'ai tuˬ loˍ ve, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ hk'a leh teꞈ tuˬ loˍ ve, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ hk'a leh hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ maˇ g'a lawˬ. teˇ pawˆ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. A shu yawˇ ve a shaꞈ shonˇ la ve kaꞈ maˇ kawˆ kawehˆ te leh hpu shi caˍ ve chi teˇ hpaˍ, a shaꞈ shonˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te g'a-oˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 16, 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, hpu shi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hpu shi lehˬ maˇ ca leh maˇ hpehꞈ g'a ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi ca leh ngaˬ hui a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, a shaꞈ chi hpu shi chi teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ te la maˇ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. A shaꞈ shonˇ lawˬ lawꞈ, suh lawˬ lawꞈ, suh caˍ naˍ caˍ, a shaꞈ tanˇ leh a shaꞈ tehˇ leh, hpu shi caˇ tuˬ loˍ ve laˇ. Oˇ hk'e ceh ceh tehꞈ tehꞈ maˇ loˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve chi vuiˬ maˇ g'a, g'awˬ zuhˬ kaꞈ maˇ g'a, yuˬ ngeh tuˬ kaꞈ te maˇ g'a, G'uiˬsha teh laˇ ve hk'aw g'a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ leh, ha lehˬ cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ kanˉ awˬ pon hpu shi awˬ pon ceh tiˉ hk'a biˇ g'awˬ tuˬ keu g'awˬ tiˆ keu leh, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ vuiˬ yuˬ g'a-o tehꞈ dawˇ ve laˇ maˇ g'a. Yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh haꞈ daꞈ chehˇ ve, vuiˬ maˇ g'a mehˍ chi ve. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ geh chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ kanˉ maˇ jaˇ, kanˉ maˇ jaˇ k'oˆ leh kanˉ tiˉ te k'ai leh miˇ yaˇ maˇ nyi taˇ k'o, miˇ yaˇ geh teˇ geh ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ chi teˇ pawˆ nawˬ hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ bawehˇ yawˇ, a shu yawˇ awˬ tcuhˉ yawˇ hk'a leh fuiˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ma ma ngaˬ hui shonˇ leh kanˉ te leh hpu shi ca ve chi, kanˉ te leh hpu shi ca ve g'a ve chi ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a, naˍ liꞈ htaꞈ vuiˬ g'a kaꞈ awˬ yanˇ vuiˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co hk'a peu-eˬ maˇ hkawˇ k'o, bon g'aˆ teˇ hkuˆ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ oˇ tuˬ keu tiˆ keu-a leh, nawˬ tuˬ keu tiˆ keu-a ve awˬ ceuˬ chi nawˬ ve a shaꞈ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, kanˉ te ve awˬ yanˇ k'o kanˉ hk'a dehꞈ te, jehˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ jehˇ, caˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ caˇ, pyawˬ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ pyawˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ te teh taˍ ve cawˬ ve, awˬ yanˇ yawˇ ve awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o nawˬ hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ g'a. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ nawˬ maˇ ha lehˬ k'o, ha lehˬ ve awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ yanˇ chi g'a tuˬ kaꞈ maˇ sha. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ g'a ve, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ chi peuˬ laˇ k'o, chi k'awꞈ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha chi awˬ yanˇ awˬ yanˇ te teh taˍ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, ca g'a taˍ ve, cawˬ taˍ ve, shiˍ taˍ ve, puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ ca leh awˬ leh meuˇ, nawˬ geh maˇ cawˬ ve pa taw nawˬ geh g'aꞈ ca g'aꞈ ca leh ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Miˇ yaˇ awˬ pon, miˇ yaˇ awˬ pon k'oˆ leh hpu shi ca k'ai, kanˉ te caˇ k'ai leh, hpu shi ca kanˉ te g'a leh awˬ leh meuˇ nawˬ hpu shi ca g'a htaˇ, nawˬ miˇ yaˇ awˬ nawˬ paˇ maˇ chehˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ g'a caˇ tuˬ k'oˆ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca k'ai ca k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o k'awꞈ ca g'a htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ maˇ g'a leh hpaˇ daꞈ geuˇ daꞈ k'ai k'o a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ nawˬ geh cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu maˇ cawˬ k'o, heuˆ gaˇ ve vuiˬ maˇ g'a ve pa taw, hpu g'a tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hpu g'a tuˬ awˬ pon, paw sha la tuˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, haꞈ ve teˇ hpaˍ, k'awꞈ shonˇ k'ai k'o k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Yehˬ aꞈ vuiˬ g'a kaꞈ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Naˍ liꞈ aꞈ vuiˬ g'a kaꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Kuiˬ aꞈ vuiˬ g'a kaꞈ, zuhꞈ mehˍ tuˬ ve aꞈ vuiˬ maˇ g'a. Caˇ tuˬ ve aꞈ vuiˬ g'a kaꞈ, caˇ mehˍ ve aꞈ vuiˬ maˇ g'a. Naˆ tsuhˇ aꞈ vuiˬ g'a kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve aꞈ vuiˬ maˇ g'a. Awˬ suhˍ aꞈ vuiˬ g'a kaꞈ, a shaꞈ htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Hpu piˇ a k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ taˇ pyawˬ. hk'aˬ hk'e ve g'aꞈ maˇ k'oˆ, te g'a hpehꞈ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'o, shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ lehˬ, a yeꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ gaˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha geh maˇ k'oꞈ-e leh moˬ naˉ awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ha lehˬ tuˬ, haꞈ daꞈ tuˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ piˇ leh, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hpu shi shaꞈ tiˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tiˉ ca leh teˇ hpawˇ lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ tuˬ ngaˬ hui ca k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a k'o, chi ma ma hkeuꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve laˬ kuiˬ leh ngaˬ hui ve k'oꞈ-e kuiˬ, laˬ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ, k'oꞈ-e htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'oꞈ-e g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui laˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'oꞈ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh k'oꞈ-e htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'oꞈ-e g'a kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ naꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ feu piˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ a lawˬ. Laˬ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha geh hpehꞈ leh, k'oꞈ-e kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shi k'ai laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaꞈ k'aw awˬ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha tcuhˉ taˍ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ-e ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ a hk'e le te peuˬ ve maˇ heˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uˉ paˍ tawˇ pa haˉ ti mi te ve, ti mi hk'aw ve caˬ shiˍ chaw ti mi hk'aw baˬ tuˬ maˇ heˆ. Ti mi hk'aw ngaˬ hui hkeuꞈ leh te ve caˬ shiˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, aˉ hk'aw ve caˬ ciˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ ngaˬ hui hk'a g'a ve, hk'a cawˬ ve, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chaw, a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ ceh peuˬ aˉ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'oꞈ-e kuiˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ-e htaˇ, ngaˬ hui ve shi uˉ tcuhꞈ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ hk'oˆ lo awˬ maiˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ maiˉ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, hk'aˬ ve teˇ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tehˉ 16 awˬ hk'aw lo, ngaˬ maˇ paw laˇ sheˍ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hk'a mawˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, nawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw bvuhꞈ keu taˍ ve k'oˆ pa taw, te paw la htaˇ kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ nyi suh tuˬ ve k'oˆ ve chi bvuhꞈ nehˉ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ tcuh laˇ. Expire date, peu-eˬ ve awˬ nyi. Chi pa taw, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ, yaˇ nehˬ htaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ mawˇ shiˍ htaˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ mawˇ jaˇ-oˬ leh, 10 90 teˇ ha gaˬ htaˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ teˇ yanˇ maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ k'oꞈ-e sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve co ha leuˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Online awˬ hk'aw lo bon maˍ laˇ tuˬ ve, Zoom awˬ hk'aw bon maˍ laˇ tuˬ ve, bon yehˬ hk'aw bon maˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tawˇ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma dawˇ haˍ leh g'a g'euˆ ve chaw hui, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ hpfuhˇ taˍ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ sha jaˇ sha jaˇ. Miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ na sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, neˇ haiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a hpaw tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh hawˉ nawˬ bon laˇ ve k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ sha jaˇ. Miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ na sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ sha jaˇ. Miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ na sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ nyi le hpfuhˇ yuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha